Ljubit ću te, Gospodarice i Carice neba i zemlje, i proslavit ću među narodima preslavno ime Tvoje. Hvalite skrušeni srcem i ukrepit će vas protiv svih vaših neprijatelja. Svetlost nam je, Gospodarice, blagodat utrobe Tvoje, i od Tebe se hranimo mlekom duhovne sladosti Tvoje, i opet smo je žedni i gladni. Verni potražite i proslavite Vladičicu, jer vam je ona brza pomoćnica i kod Boga vaša predstateljnica. Slava Tebi svih vernih ustrdna zastupnice, budi nam pribežište preblagoslovena Mati Hrista Boga našeg. Amin. Nebesa što propovedaju slavi Božoj, glase i Tvoju hvalu, prisno Djevo Marija. Mirisom blagodatnog mira Tvoga umirisani su svi krajevi zemlje. Uzdišite pred njom, sputani bezakonjima grešnici, njenu pomoć tražite i priveće vas u tiho pristanište milosrđa Božjeg. I psalamskim pesmama kucajte na dveri milosrdne utrobe njene i orosit će vas blagodaću milosti svoje. Proslavite pravedni pred prestolom Božim, hvalite nebesa i nebo nad nebesima i njeno najsvetije ime, da se blaženim zove po svoj zemlji. Usliši nas, Gospodarice, u nevolji, pogledaj materinskim licem Tvojim na molitve naše. Ne odbaci nas u strašni čas smrti, dođi dušama našim u pomoć kada se budu odvajale od tela. Pošalji im u susret anđele mira, da bi ih oni bez povrede od zlih duhova sačuvali. Pokaži nam kao milostivog pravednog sudiju vekova, koji će Tvojim predstateljstvom sigurno podariti oproštaj i udostojiti nas večnog pokoja sa izabranicima njegovim. Raduj se, Marija, prisno Djevo, najlepši i preukrašeni raju, svetliji od sunca, blistaviji od zvezda, mirisnuju od najmirisnijih aromata, lepšu od najlepših cvetova na zemlji. Tebe Bog zbog smirenja izabra za vozljubljenu nevestu svoju. O Vladičice, nemoj se zgaditi na mene nedostojnog grešnika, već ovu gnusnu nečistotu pretvori u čistotu, ovo bezakonje u pravdu, lenjost u ustvrđe, da bih se za Tvoju slavu, Gospodarice, potrudio i da bih uzmogao Tebe hvaliti u sve vekove. Amin. Vladičice, radi sile Tvoje razveselit će se srce moje i sladošću imena Tvoga utešit će se duša moja. Od prestola cara slave pošalji nam premudrost, da se njome prosvetimo za svaku istinu. Pomozi i udostoj blagodaću Tvojom, da se uzmognem uzdržati od svake telesne strasti, da bi blagodat Tvoja zasijala u srcu mome. Kako su mile reči Tvoje onima koji Te ljube, Djevo presveta, i kako mirisne kapi blagodati Tvoje. Pevamo Ti u slavu i časti Tvoje preslavno ime slaveći, i mi se proslavimo u vekove. Slava Tebi, vernih, brza zastupnice. Bože, Bože moj, da pogleda milosćen svojim na mene preblagoslovena prisna Djeva Marija. Nebeskim njenim blagoslovom zadobih večno spasenje. Zbog toga i vičem k Tebi, Gospodarice moja, vičem danju i noću. Neka izađe predate molitva moja i Ti, Vladičice, prikloni uho Tvoje ka moljenju mome. Mene traže stalno neprijatelji duše moje, ali me Ti moćnom desnicom Tvojom štitiš i u senci milosti Tvoje pronađoh preslatki pokoj. Slava Tebi, neuspavljiva čuvarko moja. Gospod me napasa, Ti, Bogorodice, prisno Djevo, umoljavaš ga da pogleda licem svojim božanskim na mene. Slava milosrđu njegovom, slava Tvome materinskom predstateljstvu, neka su blagoslovene oči Tvoje koje milostivo obraćaš ka onim grešnicima što se kaju. Blagosloven da bude sjaj lica Tvoga,
blagoslovena da je blagodat svetih ikona Tvojih, blagosiljena će biti brza milost ruku Tvojih, blagosiljan da bude i onaj koji se hranio destvenim mlekom Tvojim, neka Te blagosiljaju apostoli, proroci Božji, mučenici, spovednici i destvenici da Te opevaju. Gospodnja je zemlja i bogatstva njena, Ti vladičice njemu sad carstvuješ na nebu i nama si anđeo čuvar na zemlji. Bolje da se ugasi sunce nego da se lišimo Tvoga zauzimanja za nas pred Bogom. Slavom si se obukla i krasotom ogrnula, lepota rize Tvoje skupocenija je od svake dragocenosti. Sunce blista na glavi Tvojoj, mesečev sjaj je pod nogama Tvojim, zvezde krase Tvoj presto i duše svih pravednika Te gledaju, ne mogući da se nasite krasotom lica Tvoga. O presvetla zvezdo jutarnja, pomeni nas, Gospodarice, u smilovanju Tvome i učini nas dostojnima da proslavljamo ime Tvoje. Slava Tebi, vernih, brza pomoćnice i zastupnice. Raduj se, nado očajnika, dobro si nadanje i brza pomoć bespomoćnima. Ako što god moliš od Sina Tvoga, ubrzo dobijaš. Ako što god od njega hoćeš, biva ti po želji. Molim te i preklinjem, svemilostiva Gospodarice, spasi me i bit ću spašen i blagosiljaću te u vekove vekova. Amin.